Ithum hi aja Christian home, Vareshi shimkhurwui apongli matuisa chi. Thāda kachungkha shila matui matuiya. Iwui naoli akhali shim mapanpam ko. Ila kahuida zingkum 35 haophokki shili shimpan, shimpan haoda, naoli arui changva shimpan khavai prepare masākhanrang. Hina, ina khamatuili mavāpai kapai la dedication da pai. Kha ina yanglaga, ngalākhuilaga shimpan sāhailaga rarhaina matuiki shila maningmana de. Ithum Vareshiwui shim kapanwui apong hiya, iwui eina nawui eina kaji maningla, Varivarana hithāra ko kaji hi, Vareshibing shānglāk kazang da maninga. Ithumli khangateina masukmasakmana. Kha Varivarana ini khaniwui vang, kharing kharakli khangashik khangasangli shānglāk eina, na kathāda ringra, kathāda ngashik ngasakra kaji chi haimi chang chi. The Bible li yangakha Varivarana government la mahaophokranglakha, church la mahaophokranglakha, rimeikapta Varivarana shimkhur haophok. Shimkhurwui important kasā. Chieina Chipee attack hila shimkhur hina. Shimkhur hili sākhayang shapakha, society va ngayāngngai. Shimkhur hi sākhayangakha, ngaleiva thāda ngayāngngai. Ngayānghai shimkhurna semkakā kha chi kayākha maringlu to. Varivarana shimkhur akhali shokngasak khangaiya, mikumo akhawui lungli nganaimeikapta rapkahaiya relationship hi shokngasak ngai chi, akhana mashokngasakakha, khangazipva kha semkāki jiya, khangazipva yur semkāki jiya, thāda mungshunglapai tuina se. Thāda ithumna sakta makhuimalapai. Kha Chipeeva saklaila khuijai. Varivarana saklaila khuijai. Khiwui vang khala important sāna phalung. Chiwuivang eina, ina yarkhok akha sāda, longli president sālaga, kālaga, kākhamatui chi. Chiwui, thāda pangshap khalei, authority khalei chi marāra. Ina shimkhurli, shimo akha sāda, akhar akha sāda, avā akha sāda, authority leilāk eina matuipaipa hi. Hina haophokki jihaida. Aja ithumwui okathui khamungli, okathui semkakāli decision kakhui kasangli, mibingna yangkālaga individual ali khayāshilāk kahai kachungkha hi shimkhurwui maramli khaungsā. Zero. Shimkhurwui maramli khaungsā. Awui experience kachungkha malei. Kharinla maleimana. Kalala hithāda semkāngai chi khikha maleithuda, okathui phāphālaga, ana ningchāngda khalei okathuili shokngasakngai chiya, khamakanga. Shimkhur akhana sākāla makangki khamakangpa chiya, ala kachui platform li kānganinglaga ningchāngda chi. Kha mashokmana. Shokshina. Aja Varivarali katheiya mi akhana, aja Varivarawui mangāli Varivarawui sokhami chi shānkhui mamānlaga, awui atam mathālāk eina shichinlaga, ana office li kapam chitharan, ana pamrumda khalei mibing china, ana nganuilakha eina shimkhur eina rarkakā atamli samphangkahai awui discipline, family values bing chi society li darkar sāchina. Phaningkhami shimkhur eina haophokki shi. Leikashi shimkhur eina haophokki shi. Kachikathei shimkhur eina haophokki shi. Hi mathālāk eina ngarumphung kahai shimkhurli kākahai mi akhana government office li kākapam chitharan, yaruili phaningkhami, yaruili chikatlaga sheba sā kajipa hi shokpaimei shi. Kachieina ina kaphaningli, Varivarali kathei mibing, ina hili, Talui ram hili, khayāshilāk kahaiya, Tangkhulnao ngachailila, chuilāk eina Varivarana khangkāmilaga, a retire sāhaira, Ojā Stuart lo. Avāvana pastor na, seihā sāwui shimkhurli kakāna. Ana katamnanai atamli, awui office li Delhi li akha samphang. Chimang china, ishiwui camp li rālaga, ana rākashak kasang, akha khani samkaphangwui alungli, ana chitheida khaleiya, awui attitude pa chi, thāda Varivarali ningshipailāk kahai, humble sālāk eina, Varivarali khayāshilāk eina, khayākālāk eina retire sāki. Athum kathā hina yaruiwui pamli pamlaga yaruiwui ot sā. Ina kaphaningli, Varivarana society li leingasakngaiwui azak chi shokkashokki kajina. Aja ina shimkhurwui maram hi hāngvā mamānlaga ishi positive mang eina maningla negative shongla khayangli yang, arui leida khalei ishiwui context li yanglaga, America kathāli chānjamwui Doctor Alvin Lutzer na akhashida shim kapānwui maramli khararchan hāngakha, ashiwui America wui context li thadam joke sāda ana hāng chi, shim kapān marriage kaji shepshiwui context liya, shimli khamakei pāshi mosquito chi hachang thai jana. Imphal li, hili chang hachang malei, Imphal kathāli thei. Hachang malak hai. Hikathā ngathorli thui chang, nashiwui khamong chili screen kathā sanglaga, cha net eina, masi rāhai. Hi soira, ngathor thāki, kaching kathang atamli chang. Alung hachangli hi, murshokvai la, kachungkha net chili rā. Ayāwui hachangli la alung zangvai kachungkha rāi. Alāngda America wui shim kapān hi chithāi chi. Alungli shim pānkahai na thāda shokkhangai chi mur zat chi. Mapānranglakha alung zangli kapānngaida mur zang chi. Chithāda ana hāngakha, shepshinaobingna manu chila. Maram awui chānjam chi chālak chi. Shim pānhailaga shim kapān maringphāmada. Pāngngailakha shim kapān hi kathāda nganaishoksi khala chi. America li percentage chunglak chi mo. Mapānrang kajibingna pānkhavai hotkhanāla kachungkha lei china, hachang thai, screen li hachang thai da ana chānjam sā. Ithum Tangkhulwui alunglila, thāda ngalā kapang kaji hi ara marak marak mang maningla shokkap haira. Mamatakhak thura di. Kala pāngzang mapāngsālala, pamrumlaga mamashunlui kaji. Ringrumlaga ringkhangrumwui khangarum maleilui kaji. Ringkaphāla maleilui kaji. Seihā sākhangarum kharinla mangarālui kaji. Shimna khalungli pamsālala, ning khanina ning kathum eina thāda okthui kaji. Avāwui ning akha, awuwui ning akha, anaowui ning akha. Pamda khaleiya miphu chi sisila ningla chiyākha chungnei chi. Shanao akha eina mayarnao akhali ngarumlaga, phasāla manglāla akhanei kaji hi, ning phaninluila pheikārluila sālu kajipa hi. Mikumowui pangshap maningmana hi. Hi Varivarāwui grace eina samphangki shaiki. Aja shimkhurwui aman kasak hi makathei khanuithot, Varivarāli theikachakchaklaga, Varivarāwui kaphaning alungli shim pānra kaji khanuithot machungakha, Tangkhulwui future hi bleak sālak. Chieina phaninglaga Tangkhulnaobing hina, ithumwui Vareshi ringwui standard hi kachuiki kajipa hi, aja hili shim pānlaga naothei zatkahaibing hina mathākhaung reform kasāpa chiliya, nganuida khaleiya mayarngalābing hina, i Varivarāwui ningli Varivarāna ningkachāngna, haokaphok eina society masārangla, church masārangla semkākhami chikathā kharingwui shim pān chi, i haophokra da seihā sāda khangarān chunghaira jiakha, ishiwui next generation hili mathālāk eina khangachei chithā. Hi maleiakha, ithumna kachungkha hāng chi, shimkhur hi mamakam thurkha, society va mamakampaimada. Nashi akshika ke laa sābi ki akshi thāda kangni laa akshi. Tangkhul laa ka verse akhamang ina hi laa hi sāngse chi. Arui sinā lupā lanli pa chi. Verse akhamang. Hiwui laa hi background li chukhang chu chithā. Shimkhurwui importance li hili laa hina phongshok li background chi hāng. Mayarpali Jishu kachangmei kachi laa kakappa hi shanaona kap jimo. Awui aming hi Rhea F. Rose. Avāva hi chāmmanglāklaga, avali sāshilāk eina sālaga, mirinli avāvana chāmkhamangli, shimkhur akhali mamazip kapai, naongarābingwui chotkachāngli experience sāda shanaopai. Kha Varivarana lumashanmida avāvali ning ngateikahaina. Chāmkhamangna sāmlaga, ana mathālāk eina hanungkahai thang, avāvawui mirin hina, laa hi, naowui ningli avāvana experience kasā hiya, laa hi thai chi thangda ana luiyukli makharda khalei chi chang, luiyuk chili kazat atamli, Varivarana ali rāmatuimi chi. Ashāvāwui mirin hi phaninglaga, ya, ishāvāna chāmmangda khaleiwui atamwui awui mirin hi, ana chāmkhamang thailaga Varivarali ungrok kahai chiti, sinā lupāli Jishu kachangmei kachi thai zang chi. Chiwui vang, hili Beverly Shea da, Billy Graham li crusade li yuyurlaga zingkum shāda pākathum okpei di aja. Ana kapsang, ana zingkum magada kathum kapsang atam, Beverly wui avava hina laa hi mathāna haoda, anaoyarwui piano tung chili laa chi haina chi lyrics. Ana piano chili ungpamlaga, laa chi pātālaga, tune chi chili da ana kapkapei. Laga tune kasangpa hi, awui mirin peida crusade kachivali, sinā lupāli Jishu kachangmei laa kachungkha chili, hi khamataiya khada. Shimkhurli, Varivarana mayarnao hili shimkhurwui akhava avāva sāda, yamsangvai responsibility khayākalāk kahai apam hi khuihaida. Awui khayākakā apam chi chihohai phunglaga, pamkhong chi chihohailaga, responsibilities makhaleiya mi akha sāda, discipline makhaleiya mi akha sāda, kharing makhaleiya mi akha sāda, awui mirin hina khangateili sāthilaga, kharing shokngasakla, haksang ngasakla chi malaikhok hailaga, akhalattawui khamang kazāli zatthuikahai chitharan, shimkhurwui mili ning sāthida khaleiya, kala Varivarana shokngasak khangaiya future li mashokpaila suikashi chi, chiwui alungli pamda leida kachot eina, hiwui eina khalā khuilaga, mayarnao akhana mayarnao akhawui otphun chi ungphunglaga, Varivarana mayarmi kahai chili, khayākalāk kahai pamkhong chili pamkaphok chitharan, avāvawui mirin china sinā lupāli Jishu kachangmeida sākhi sākahai chi. Ina Miss Yaopeili hokā china. Miss Yaopei hi shimpānkhavai 100% qualified sāhai. Ithum theikakhui yur zatlaga, ning khit aruila sā. Ina masamphang sepai ana ili sāmikhalei. Da, ngalānaona gaharnaoli seta sāmi jin teida makhuilok, khikha room lam teng teida pamrokda khalei. Thāda ngathorna chingri, ning khit kathei chi. Ishi missionaries mayarnaobing chungna, shanao kachang hi theithei kajila thāda, ngateihāngmina Varivarana kha kep. Lairik lam thālala tamkhuira experience kachungkha lei. Kha marakhali mayarnaobingna yangrālaga, athumli khathing mahui phapha lei, mangahān phapha lei jila. Laga khangachee jila. Kha ava ngacheepai mi maning jila changkhatpa. Wuklung ngapet tokhaiwo. Kha mina yangrāla, athum teokhala tamkhui. Kashung sāshila teo sāshi marao tha yangrāla kachinga hai. Kha machithā kaching. Ala awui mirin mirar ka atam hi chang. Atom thang cham. Avāva chi, ishi Lembakhulli camp sālei thang. Ala unglaga, ungthang chi avāvali ithum ungsamphangla seihā sākhuilaga thāda mathingrik eina pamda. Camp li tālaga kakhane thang avāva chi thihaoda, avāvali ramli yurkālaga, hankāda masāmrāmei. A hi avāvali leishila. Laga ina phaningakha ashi shimkhur hi ngalānao mang chungmei. Chiwui ngachaili, mayarnaowui figure hi, Yaopei hina marakhali mayarnao sā, ina phaningakha mayarnao sā, shanao sā. Varivarali kathei shanao sā. Ashiwui shimkhurli ngasik khangasak, homkakachili, awui role kachungkha zangmeida ina shānkhui. Kha ina ali thāda, awui song eina ina mahāngla, hāngngasak khangai akha chi, mathālāk kahai khararchan hānglu kajiya maningmana. Kha kachangkhat ana experience sāda, ashi shimkhurli rarkakāwui ya, shimkhurli Varena hithālu kaji kharingwui, makharingwui, kachot kajiwui apong chili negative hāngkahai chang, kha hi positive impact leikhavai vang, ithum hi pamda khalei kannākhavai vang, ali shim hāngsāngai vang, kala tuiya. Ishāvāwui maram hi hāngki kaji saklāk eina khalei atamna. Kha ina phaninga. Ina aja ishāvāwui maramli kateokha kahāng hili, hithāda, hithāda rarkakā kala iwui shimkhurwui mirin zangsākha, iwui kahāng hina na kannāsākha kajiwui vang eina, iwui emotional leida khalei katonga hi ina khalaplakha hāngki kaji kasāna, kaphā khararchan maningmana. Kha hi ishāvā ringda lei mahunlaga ishāvāna ili permission mikahai khararchanna. Ishāvāna ringda lei mahunlaga awui last part, ini khani khararchan akha chi kasāli ishāvāna ili hānga. Iwui khararchan hi nana matui kazatli example sāda shichinpai do da ili hānga. Ina chiwui atam chili ishāvā chāmkhamang mathāda masai. Ina ishāvāli hānga, Avā, khararchan kahāng hi katonga hāngpaisera. Kha kakup mamathāthura jiakha, kahāng khararchan chi mamathāko. Example khuilala, mathālāk eina kupkasang chi avā phāko. Kha nawuiva example mamathākha, kathāda hāngra khala da ina hānga. Ishāvā khikha mamatuimana. Kha kasuirak eina, ina next kaungvāli, ishāvā chāmkhamangla thaisai, chu kashaila, khwa kashaila, khaini kashaila, katonga chi tanghaisālaga, tanghailaga, amla kashai atam rāsamphanga. Iwui mirinli ina okthuirālaga, ringphāmeithui kaji chi, ishāvāli hi nana shaila jilaga mei, na hi hila mashaithura, hila mamangthurala jiakha katonga chi mei, i chihoira kajiwui ringkaphā chāra kathā chi, chithang ina kālaga iwui care group wui members bingli kahānga, ningshina ko, nathumna seihā sāda ngachonmi vang, ishāvā tanghaira ko da ina. Okathuili ina rālaga ringphāmeikap kaji hi, hi ko kaji hi ina kahānga, ishi shimkhur Varivarali ningkashi masot khami seihā sāya, masāla chilum akhawui thili ishāvā hithāda ringphālāk eina pamngarumlaga zatthuikahaina. Rarkakā chili miwui avāli kahaothui kahai ngavai, mili yangvālaga, ya, naongarāli vākhuilaga, or naongarāwui kashok kazang yangmida khalei avāngarābing chi yangvālaga, chāra kathā mirin kachungkha samphanga. Kala ya ishāvāli chithāsai chichang kaji, mirin kakahao chi, chili samphanglaga, marakhali mayarnaobingna mathālāk eina sākhami chili nguikida kasā mirinla kachungkha samphangpapama. Avāvana pāthuikahai kaji responsibility makhuila zatthuikahai kajiwui emptiness chi naongarāli makhalei mangvāmana. Ithumngarāna kachungkhana ningrin khalāk eina rarkakā kachungkha lei, ina athumli seihā sāmilaga, athumli avāva avā ko kaji chi hānglaga, ina athumli kachungkha machonmi, kajiwui alungli, iwuili kakhāla kachungkha leipapama, kakhā khalei katonga chi, ina Varivarawui ngalemli ngalātai, Varivarana lumashanmilu, iwui avāli, ili leishi kashap pangshap sangmilu kaji hi ina hoi. Ishāvāna chithāda nganur ngaharlaga, ishāvāli nganur ngaharpa chi maningla, naoda ishāvāli leishilāk eina iwui wuklung ali nganālāk eina rālaga, akha akha chilala ishāvāli khamashung atam chi samphanga. Kha chi masamphangranglakha atamwui sāsākahai hi kapai maningmana. Ina aja avāva ngarā sāda khalei anaongarāli mathālāk eina yangsamkhami kaji, khamatānla akhana kaji chi hāngngai. Ithumwui ning sāsālaga jagrata laga kaphaning kaikahai atam chi phaningunglaga chikathā avāva masāngasakngaimana. Kha reisangasakngai, naongarāli kakatom leishikhami, avāva masāngasakngaiya. Danger kaho mayarnao hikathā, Semna family sākhavā tharan, ana chili rāzangli hāngchithei chi. Mikumowui mirinli, avāva akhana naongarāli minuilaga, inao, nali ina leishi da shākakhui nao eina, avāna leishida mashālāk kaji nao khani rarkakāli ngateihāng kahai lei. Mirinli naongarābingwui ningyānglāk kahai, kala matailāk eina ana mayarnaobing chi. Mayarnaobingna mayarnao akha sāda rarkakā atamli, khamarar ngarumkhung kahai mayarnao hiya, avāvana leishi kaji akhon kashābingna da ana hāngi chi. Athumwui seminar chili gaharnao akha zingkum 37 kashung kahai akhala chili rāzangmi chi. Ana awui tui chi shālaga awui ningli ringphālāk chi. Speaker pa chili vālaga ana hāngi chi. Ya, ilila yang, ishāvāna ili leishi da hāngde da hāngkhui chi mo. Ana avāva leishiwui shākakhui chi khangatei teotei chi. Ana nganuilāk eina ringla ning mazangranglaga, avāva chi sipai sālaga raipam mithihaowa chi. Awui pung akha, chieina letter akha, amu kaji hi chiholaga, avana chihaimilaga, atam chi sāngnaoda, letter pa chi ashi photo frame wui khanukli sanghailaga, kali haikhala makhaning ungmida. Anao chili avāvana kapi hi. Chieina ava hi thangda mayarva hiya, ngatei pam, avana ngatei pamching kahai tharan, ava chi shim hongda anaoli holaga, rāhong tonlu chi kahong atamli, pack sālaga box akha chili, amu chi frame chi zangsai eina, avana hiya, avāwui amu hiya, na memory sālu, na hailu da, lanshok atamli, anaona khuira kaji thāda mashingkhuirang, avana chi holo haida, frame chi tātungda kaihaowa chi. Chieina kaikahai chili, khanuk chili letter zangsā chi. Zingkum 30 langwui atamli thili, letter chi ana pākhuilaga, avāvana ali leishi tui pihai. Chiwui eina pāhāngvai leida, naoshinao thāda. Chili tamkachithei ojā china kahāng chitharan, ili ishāvāna hānghaira de, sāda, rāhāngda, rāhānga kaji hi. Ana awui experience eina kapi chi. Ina memory akha mamalaiching kaji thāda mathinglāk eina phaningkhaung chi. Nganuilāk eina lairik matamkhuila, ishi Tangkhul ngalā, Goa li, ngalamphei chat kajino. Ishi chili retreat tāsā atamli missionaries bing tongwa. Ishina flight eina tāthuihao, khangateina train eina tāda ishi khaungkhavā chi atam machāmada, thang chi mishoka. Ishinao kathum, ipreiva ini khani session chi Goa chili tākhui. First session ngathor chi kuplaga break khalei atamli, zingkum maga makāng chi naoshinaopa china chowki akha khunkhuilaga iwui ngalemli rāsai. Ya, ringphānai. Nashi shimkhurli yanglaga, nana pao hāsho, naongarābingna laa kasā hi yanglaga, ya, ringphānai, ishi shimkhur phaningunglaga i chap jide. I zang zang, ngakhak thihaoda hotnāhai shi. Ishi shimkhur phaningunglaga, avā hina avā makasāwui vang eina shimkhurli nganamda khalei hi shimli mahāngngaimana jide. Okathui hi shimkhur hi lummeikapki kaji. Okathuili khangatei khangatei zatlala shim kaji pāraisālala leida khalei mibingwui, Varivarana ningkachāngwui lungli ringrumda leiakha, chānkaimeikap kaji chi shim sāki. Nali mathālāk eina theilaga, nawui makakashungna theimamānlaga accept sāda khalei apam, nana carefree sālāk eina khararchan sākapai apam chi nashi shimde. Mi akhana hili maungngaimana kaji hiya serious sālāk kahai problem na. Hi naomang maningla, marakli gahar eina tangda shimli maungngaimana kaji maka. Preivana ungkhaleoda matuiki kaji ana tungchu tanlāksi. Preivana shimli maungngaimana kaji maka. Agharawui acham aram, naongarāwui kahāng makhanganā, katonga phaninglaga, shim kaji hili maungkāngaimana kaji maka. Teiwui ningli ning sāchinna kathāda naongalāva hina Ngakhak thikhangai, matailāk eina ashiwui shimkhur chi phaningunglaga, inao nali ina leishi kaji chi tui eina mahāngla, vamkhami eina, naorā kaphāwui khamathān eina, ali sāri nao lokhami eina, toi lomilaga kashak kazā, kashai kashap lomilaga, avā chi nganālaga khararchan nganākhamiwui ringphā chi, samkaphangwui haokaphok apam chi hina. Kha hili naongarābingna masamphangthumana jiakha, hili avāva ngarā ithumwui problem kahakta leihaowa te. Hithāda nawui shimkhurli ngakhak thingai chi mashokmalapai kho. Yaopeiwui shimkhur horchap mashimalapai kho. Na chamla mamangsāmalapai, iya chamla mamangsāmalapai. Even flash na mangareosāmalapai. Kha chithālala shimkhur akhawui aman kasā chi theilaga, nana khi sāran khala da ini khanina makathei tharan, thot akhava sāsi chino. Thot khaniva sāsi va chino. Ishi Tangkhul Vareshibing hi, hi saklāk eina kakhui darkar sākahai te. Bible li kahāng mazang, "He who fears the Lord has a secure fortress, and for his children it will be a refuge." Varivarali khangacheeya mayarnao hiya, awui vang raipan shātok eina semkahai kathā. Laga awui naongarābingna chili thuingainra. Inina Varivarali theilaga, Varivarawui ningkachāngli shim kapan kaji, naongarābing vang raipanna. Chieina mayarnaobing, preinaobing, ithumwui shimkhur sākakā hi, mayangnao khangateibingna shimkhur sākālaga, mi khaniwui tolop ngalumlaga, mi khani lumda ungpilaga, mi khanina ot sālaga, shim sākhui, lui mathuisang kaji chili matangmakho. Chiwui ringkaphā khamathān chili, tuila makasā, akhapla makashok, kameo chili dhup sālaga, ningkashi khami chili matangmakho. Tangmeikhar kaji chili ithumwui kharing pai, Varivarawui ningkachāng. Chieina Vareshiwui shimkhurna kajiwui lungli, leikashi hi number one. Khayākashi hi number two. Kahāng khanganā, kathumwui element hi changlu. Bible li Ephesians 5:10 yangakha, leikashiwui sharuk hi, mayarnao ithumna shanaoli leikashi kaji hi, Jishu Khristana church li leikashili chānjam sālu, khangateili masālu. Yaron khamathāpawui chānjam hāngleira thaora. Achon thang lempa khukhung chili, awui apreiva eina, ishi kathum hi flight li row akhali pam chi. Laga khararchan sāmashung. Awui apreiva eina chang, thāda mai ningla eina leishilaina. Awui akhaisangnao chi, kakaphe, kakaphe shi chang. Ya, amei ya, ningyāngna phunga khuilaga khalek chang. Ningyāngna phung. Khimang kha chang. A hi, shanaopa hi, kasak kavāt hi sensitive sālāka shi. Thānglāk eina thei chi. Chieina shanaopawui kasak hili, ana kachungkha menmihaira jimo. Leila menkhamila mensuklaga menkhamila thaina, kakai kha. Kha leikashiwui chang chi. Suklaga shanaopa hili, thāda leikashi theilāk. Shanaopawui ningyāng hi. Thāda, mamathumrarthuda, khamor mang maning, apāng eina chikaolāk kaji, thāda ningyāng hāngpai. Ina phaning kaji, Ungmaling eina Angelawui relationship hi, kayākha thāda vāni kachang. Ithum seihā vāsāhaira, tālāk eina vāranu da. Laga mathirangla kharing tangda, mangapāthuranu kajila seihā sāsangkahai, aninala mangapāmara da vāhānglāk. Leishingarok chingrako kaji chi Varivarawui ningshimla hānghaida. Kha, Angelana atu ya kharing kaphā chi. Ashiwui shimkhurwui awui kasak chi theikhamiwui vang eina ya kharing phāsā. Hipa hila millionaire onra kaji guarantee malei. Lakh shingra kaji guarantee malei. Satva mamānlaga mangachon kharar kharar atamli Angela hi machikaothuni khala chang kaji hiwui ningli. Chukmachu shi. Khina do, what sustains our marriage? Khina marriage sustain sāra do? Romance nala, mayar ngalābing yangroklaga, ning machānhaolaga, ngalā makhā yaron taoda, nganai khangai kaji, thuphei mei kaji thāra. Sātsi khui khangai, hokhui khangai, ngashun khui khangai. Nganaikhangai kaji, ngalā huingarokda khaleibingva, chiya thāda, chithālu da mahāngchitheilala chithāhaowa. Kha shimpānkahai khararnaobingli ya, shimpānhailakha khalāda zatngarokha, nganaimeida zatlu, nganaimeida zatlu da mina shanonlaga tamchithei. Naniva shimpānhaoda nganaiki kajina da tamchithei. Shim mapānrang kajibingli manganainalu kajina. Chieina mapānrang kajibingli manganaikhavai hotkhanā. Pānkahai nganaikhavai hotkhanābing hi tamkachitheibingla counsellor bingla chotlāk kaji. Kha khina sustain sāda jiakha Vareshiwui vāzā. Azak eina, pheisā eina, phasā khamathā eina sustain sāmana. Kha khina sā jiakha covenant. Tuingashit hina. Tuingashit chi renew sālui sālui machiakha, achiwui phākhangarok lei ya. Se, ungli ngoma jang. Masakzālakha atamli unlimited call recharge kasā hi rāngda fine tāching. Unlimited recharge sālaga fine tāda khalei ya. Chiyākha matik. Hada hili LPC sāhailaga kali kali vālaga akha pālaga amatui pamsho. Leikashi chang chi. Nganai nganai chang chi. Aja March, April, April mapeiram. Honda aja hili unglaga kayākha phone la masāthura. Masāluipai chi ni khanang ni aruipa. Ara sāthulu jipa chi hāngngai. Kha ithumwui relationship chi thāda ungshik kahai chili. Chiwui leikashi chi chuilaga mamithavai tara machaithurakha, tui mahāngthurakha, ot lomilaga machitheithurakha, marak marakli akhum koli hokmilaga mahāngthurakha, suita jino. Ngavam ngaishon machimaida shakzāhai chili. Mayuikhui ngaishon machiluimaida. Ngathumna pāngli shimkhuiwui, yaruina theipai ina da huilaga pāngli shimkhui jang. Khili khaling na hiya, teo teo theiphok hai. Leishinaowui, hinaowui, teo da kachikaowui, chili phālāk shi. Kachang phālāk shi. Gari tongla awui next ni. Leishipa pamda pā chi, akha makānlaga pamlaiya, kaphung khani tāngai ha kachang ni. Ningkachot chi. Kha hili, hiwui ningkachāng hi maleisho. Honda ningrang ung misāda. Achon thang thāda hānglo, khararchan maleila, maleila. Aja hānglai sāna peni chungnang tui chungnai. Chieina ithumwui leikashi relationship kajipa hi. Covenant pa hina maningakha, tuingashit pa hina maningakha, theng theng huko, pen pen huko. Chiwui vang eina, ngalā mathālāk kahai yaronao, mathālāk kahai khanila kasāng mathālala, thāda theiching, ngakarthuirumching, pirarumching hailaga, penkahai atam rā atam chide. Theina chānjam sāda thāda Hollywood wui eina khuikha. Kathāda Brad Pitt bingna Angelina Jolie li pen chi kasā chang. Angelina Jolie na thāda Brad Pitt li romantic relationship chi leilaga penkhangai khiwuivang machang. Mathāda tui kajide. Kha mi hi relationship hi changkhaung thāda. Thāda nawui mathāmeikap kajipa chi, kachangkhat ana gaharnaoli, ana preili, ani khani preiharli, leisāda tui chi. Kha chili penhailaga, ani yangngaroklaga, ningchāngngaroklaga, mangapakluipai kaji thāda. Sakkachā chang, vao chang chi makhuila. Thāda ngayur pam, ngayur pilaga, naolaga, naolaga vā chi. Laga chingrum, kayākha do ani khanina pamphungrumli, tharā makhamaile. Pamrum, pamrumlaga. Last year la, ungpai chieina do ungsakzālaga, chingrum khani pāng ni. Chieina athum shong zang, sakkachā, marriage chi saptam khuibing da. Saptam khui. Kha ithum Vareshiwui shimpānbing, Varivarana chithāda design masāmana. Miracles va miracles na lei, kala Varivarawui grace. Kathāda ini khani hi, hithāda mayur pamsonlaga leishi shon khala. Ina Doctor Billy Graham shimli, shim kapam maramli hānghāng chi, zingkum 64 preigaharli sā. Apreiva chi sārkot eina nganirkot eina thihai chilila. Apreivali ana miss kasā. Doctor Billy Graham active sāda mazatrarlunda, yarui mangāli officially, i retire sāra kho da retirement khuikahai thā. Doctor Billy Graham na hāngda, hili khamashung akha leidalei. Bible na kahāng hili khamashung akha leidalei. romantic relationship hi nganuilakhawui pa hi retire sākahaiwui atam eina degree chi chuimi shi. Matakhaknai chi. Khanuithot phap matā, ithum vangla phap matā. Kha makapik marao. Ruth Graham ani chi retire sākahai chi. Pāngnao ngasinna kakazap. Mikli yangroklaga khararchan sā, chāmang khangarum. Thāda yaronnaonala anaoli. Thāda lungchānla eina ngasoda thāda huilaga nganai khangai thāda. Nganai khangai chi mamit shi mo. Varivarawui grace da. Hiwui leikashi pa hi. Nali ngalā khamathāwui vang leikashi kho, yaron khamathāwui vang leikashi kho, kashāngwui vang leikashi kho, na lairik themhaida leikashi kho, na shishingli leihaida leikashi kho, chiwui eina masotmipai. Hiwui leikashi hi tongkhuiga, awui khamathā chi ikhuiga, chiwui ningrin eina vā leikashi eina masotmipai. Kha hiwui leikashi hi, nana leishida khalei pa chili yangzanglaga, ali special sālāk eina hailaga, ali kathāda ringphāngasakshi do, ali kathāda mataisangasakshi do, ali kathāda ngavengasakshi do, ali kathāda mathāngasakshi china focus sālaga, Jishuna church li rutkhuilaga pheomilaga kathāda reisangasakshi do, leikashi kaji pa chi. Chiwui ningphanin eina leishi kaji ni shi mo. Da ina shitsang, pung maling eina, Angela, vā vā vāra. Maramva, ala Varivarali katheiya. Angela la Varivarali katheiya. Anila Varivarali khangachee lungli okthui vāka khi sā. Masoila masoto. Kha chi chi ngachaili, athang eina kahāng thāda, preigaharli pamkhangarummi chang. Mapamrumda masākapaiwui vang thāda pamkhangarum. Nali theilaga, ningli mathānphung chi marao ni. Ina shimli unglaga ili theilaga, ipreila yamthānthuk eina, hotsānlāk eina leisā chi, ringphā chi. A ungkha ana unghaila da, ina mathānkha, ala ringphā chi. Ina ungkālaga, thāda sāki jiya sālaga, amik chipak tengkālaga, tuila khikha mang leithai chi. Ungkāi chi mamachut kha maringphā chi. Ithumwui naongarābingna, ithum ungrākhalei kho da phone eina sālaga, kaola chi. Achingli yongtālaga tangrok, tangrok chi. Marakhali serious sālāk kahai ot akha sālaga, ina shimli kamanung kasanglaga, ishinao akha, ungkahaila da makashok hi, ning maringphā. Mahāngsāla ning maringphā. Kha honsānlāk eina honkasā sāpai. Chānreirei eina chānkhung sāpai. Hi ringphā shi mo. Hikathā shimān sāhailaga, shimkhur akhali da pamkhangarummi chang. Marakhali, chihān khangarok maleishi. Nali shaikhui kachi sāge. Nali hi phumhaida khalei chi, hāngshoklaga hi thila nganākhamiya sāmanglaga, ningli relief sāsangda phang kachi makhalei. Thāda kaphaning hi, Varivarāwui chithāda design sāda khuikho. Chieina, khare pa chithāda, number one li mayarnaona, shanaobingli leikashi, khiwui apong eina leikashi chi theikhala thei. Kachichā shimkhur, kachichā ram, kachichāwui culture. Kha leikashi kaji hiya, chitheishon phalungra chi. Ithumwui concern hi, chitheishon phalungra. Ithumla, hili unglaga hili kahung, katonga hi, kachichā shimkhurli, phone sāserda lei. Athumli mayur pamlung them kha ishi chang athum phone sāser. Achon thang ithum ungkha khi, hortila sāvāva. Ithumna phazāli pamli, ana kathak leida, rāngarai haisa. Marakhali ithum ungkha, chān shon sāva sāvāva. Achon thang tingsongli. Veikhang. Thāda shimkhurwui mibing hi tangda. Shimkhurwui mi zatda lei chili phārāngarok kaji. Maningphāna malāshi. Kha hiwui ringphā hili deprive sāhai kaji. Varivarāwui mangāli, Varivarāna sokhami hakmeikap kaji akha chi. Ithumna deprive sāngarok kahai. Chieina ithumwui shim kapān kaji hi, ina kaphaningli, hithāda leishi mayarnao akha eina shanao commitment, milaga marā, marā ngakumranglaga hiya. Ithum ngalā kahui, mayar kaphā, seihā sālaga phākaphok kaji important sālāka kaphaningko. Leishi pāpā, ina kachungkha katiklaga ngahānlaga shok, shoklaga kachungkha mashungkhuingaina. Tao Malingrongali. Ngalānao chiyākha leishida kahai hi. Thāda Coke khamang thāda, chips kasai thāda sai katā. Kha ana aya hāngngai hiwui sākatsi lei chi. Nana mi akhali vāleishilaga maungshunglala pera maleimana chi khi sākhala, kasina kateili pamlaga thāda naoshinaobingna shikchi hiya, ili manganāngailākmana, time pass wui vang. Time pass wui vang ngalānao leikashi, mayarnao leikashi. Atam shimānkahai, sākhavai maleimana khi sāhaosi. Ya, nali leishiyangna, sākhavai maleithura kaji tākam eina leikashi. Thāda chuilāk kahai ning chi. Varivarali matheila, church li ningsangda makazat, yaronao kaikha, ashee tharuk mashit eina jilaga, ashee matina leishi leikha, ashee khaniwui ngalā chi ashee matina phāngathom. Nala akhali thāda mashitlu se, akhali thāda huilu se. Ripripta leishi leiser se, chi tākam, ngacham tham eina zat chi tākam. Ngalānao akha ashee tharuk ngachamkhavai vang, na rālu, na rāngachamlu jida painai se. Kathāda ning hāngda marak ning ngalānaobingla manglāk. Leishi ji masāpai. Nali yangngai ji masāpai. Ana nali yang shongvāhai, khanukli yangde, kachipāda, kachipāda. Kha ning ningchāng sāda mina leishi ji nganāngai sai. Mina nali ngahānngai ji sāsai. As, mi tongli, mi nali khararchanna hāngngai. Hāng, hāng, hāng. Ai, arana hāng, hāng. Arana samphang ni rao ba ya, malai ni ka rao ba hāng pa. Nana, athang hānglu chi, hānglu, hānglu chi. Ichiwui ningli excite sālāk. Kha kachangkhat serious sālāk kahai, shimkhur sākahai wisdom ni. Thāda sports li vālaga, as, ara chipa chi, ngalānao pa chi kha chuida leidiya, church leidiya, khi khanaoni to da ngalā phākhui phok hila, chālāk machimai. As, yaron pa chi, san class san chi, sharuk khangluidiya. Chithāda yaron phāphok hila, chālāk machimai. Ichiwui mirin hili, ngalānaola, yaronnaola, ina, thāda, repeat sāshon, nana matuilala, na hi repeat sākhuiki shi. Khamatui katonga hi hāngki shi. Varivarali kathei shanao, Varivarali kathei mayarnao chi hi, pailāk Varivarali kathei kaji maningmana. Kachangkhat Varivarali kathei, Varivarali kathei mayarnao shanao. Sir Alex hi, sāngsangli kasāngla mahui jidalei. Sāngsang ali kasāngla maleishimana. Kha shimpan khavaiwui vang, Varivarana khami yer chi khikhala kajipa va, ningli seihā sāra. Mayarnao sāda shimpan khavai preparation pa chiya sāmamān shi. Otpam chila samphanghaira sā. Mentally la, emotionally la, stable sālaga, financially la, athum hi mature sāhai atamda. Sāngsang long, ava long masā sālaga sāngsang sā. Ala Varivarali khangachee, athumla seihā chi sā, kasāngkha mahuisāla, kasāngkha maleishi, kaikhava, zingkum chishat leishilaga matheingkān longfu leishi, tiyar. Na maningmana, nashāvā, nashāwui thumrāda ngā, mayur pamla, matheingarok longji wo. Katonga chi matheingkān kahai mavang. Kathei khalungki chi akha kyo. Mayarpa hi Varivarali theila. Maramva nana khi shimkhur sātāngai jida, Varivarali ningkachāng Vareshi shimkhur sāngai haoda, Varivarali makathei mayarnao chili, achak mathei chimai Varivarali kathei shimkhur sātāra jin nuise. Ngalā khamathānao hi khamathā mamang eina. Quality Varivarali khangachee machanglāk kajili, Varivarali shimkhur sāngai, sātākhavai nali ningchāng chi nuise nala. Kha ithum kachungkha hi hāngpamda, achak hila important sālāka. Mashunga. Kha achak hila chang. Marak hiliya, nana yangning kahai ngalā khamathā hi mathālāk machilung ko. Thāda achak maram otsak chi matuina nana yangkharinglāk kahai yaron khamathā hi, nawui mikli mamathāungluishitla. Matheimana. Ishi zingkum shakzāda zingkum magada phangā tharuk zathaira. Shakazā atamwui eina aruiva question teoteo sangde. Ina chukum chuli. Achonthang ishili unglaga, iwui yaron laga amubing khalei chi, masotnao akhana unglaga, Yo, Songyangna niya, maruina da shāng jida. Laga chithāda hānglaga yangda khalei pana, yo, Songyangli lumashan hāng jida. Ili khangarui vānaopa sili lumashan nai ji maramva ala, kuisam hithāda ngai. Ala na thaola, chithā kamei tha. Mawa chao kuisam hi chi kuiting ni chi nathum lecture mang ngai, laga teokha yangphulu mo. Kha tui zang mahāngmi chi shim tui sārao chi. Yangkalaga yangkapaiya sā kamat ning tui zang. Shirui kaphungli yangda kasāng kipan yangpamai sā. Kha ipreiva yangngailāk sā ko. Ina kaning. Ini thāda kapam hi. Ili ipreivana romantic sāmi sā. Aruihon wi ni yang ina kaning. Ana expressive masāmi sā. Ta iwuili khi leikhala da azak eina yangmi kaja, phākhuivai kayākha malei jino. Kha mayur pamrālaga, mikumo akhawui mayur pam khalum ya. Aru chakshikot kahai, mina chakshikot eina kajipaowui nao chi. Mi khangateina khabangli avana khabangva hi ringphāmei shi. Avawui ngalemli kapi hi lummei shi. Ngalā mathālāk kahai makathei mi akha kapi shi ya. Ali leishilāk eina mayuimilaga phāwuimilaga kazāli lumngasak ava, kangkok kahai ava chi. Leishimei. Mikumowui khangashik khangasangli pheisā eina ngalonglaga gift mingaroklaga, sari khamathā eina attract sākhangarok, anganam eina attract sākhangarok kaji tāda mavāmana, thukda mazangmana. Wuklung eina shokki kaji pai. Chiwui vang eina, mayang ngalābing, yaronnaoli nana Varivarali theikha matheikhala chi yangmi chi kazang. Iwui ningli thāda matailāk kahai kathum lei chi hi, nathumnala ngarumsang matailāk kahai. Yaronnaopa hi, yaronnao sāla, awui atam kathāda shichin, pa yangzakzaklo. Yangthui phāphā zat kachi. Ot katongali thāda zatpaishong atam khi sāra thāda makhangvā mi. Bible pālaga Varivarali kathei mi. Varivarali kathei mayarnao zang. Varivarana khami atam ngaman kasak. Awui opportunities a develop sāki kaji vang invest sāki kaji thei zang. Ngalānaona tākhamei. Sei ta ei, sei ta ei. Meeting kaji mi thāda mavāpaimasei. Sports kaji mi mavāpaimasei. Birthday kaji mi mazangpaimasei. Ngashun maphākhui, ngayā maphākhui kajipa chi masāpaimasei. Nana atam kathāda shichinra chi prioritize sālaga. Khare khanao khalei kaji hi yangkhuivai indication phālāk kahai ko. Kakhaneli, mayarnaopa shanaopa hi pheisā kathāda shichinra kajipa chi maleimana. A ot sāi sāda tolop kachungkha sāsālala, sākapharāna mi chi hi, mirin semkakāli Varivarawui ningyāngungla maleimana, khamathāla malei. Tolopna mazālaga avāvali pozā pamlaga, kashāngnaolaga, phu, phu, mili show sālaga, mili khilaida khalei hila chang. Ai, chithā offer chila makhaona. Nana mayur pamra chi kachang. Varivarali theilāk kahai chang ram. Varivarali kathei mi akha alemna kahāng thāda, phone hapsanglaga awui vang chim thāngai. Chiwui atamli lupā sākhanānaoli manage sāla, awui focus chila katangda. Aja ana shana vang sāngai vang khipāna manuishingmana. Chiwui vang mi khipāna machipatna. Kha honda atam phone kongrang ngacheidui ngacheidui sālaga, atamla lan mashingla maphākhuila, lan chi chungna leihaoda, phazā kazatli, ngalā hui kazatli, tingkahai mina aja, ana rākahai apamli marāmathāda matamthui, honda china kakhayakna. Chotkahai chiwui vangva, khayak khavai malei. Makhalei lungli ngarin khavai, hotkhanā kajiya, soki kaji chili. Chieina pheisā kathā singkhui chi yangsa ko. Kakathumali, a hi awui ngasotnaoli kathāda ngasot. Ashi shimkhurli awui avāli kathāda ngashinsang. Awui shanaobingna ali kathāda phaning chi important sālāk ko. Varivarali kathei mi akhana, ava avāli khayā mashilākla kahāng manganālāk kaji hi, mangayilākmana Varivarali kathei chi. Nali khuingaida ala Varivarali theirek kapai, marakhali zang. Nali furāngaida ala, ila Varivarali theiteida hāngrek kapai. Meitei shanaobing hi athum ngasotnaoli khamayur chithāi. Ngasotnaobingnala theiwa. Thei chithei. Awui relationship li yanglaga minala ali machipat kapai. Mina pailāk eina chipat kapai. Ngasotnao kachungkha khalei ngalānao hi machihānna, makhanāna. Kha mibingna khayāshida mi kachungkhana theisālala, ali chipatki kaji hi masāthei, anala mili machipat kaji. Ngayur phālāk kaji. Miwui needs hi awui sensitive sāda. Chieina ngayur kazat atamli ngayur kaphā hi miwui vang maningla awui vang eina ngayur phā. Avāvana, avana ali shānsang. Ya, inao. Inao, na kachihānpaina. Inao, nawui vang eina ning khalemlāk. Nawui ning kharik theina da. Kasak kapai hili ava avāli asak thei. Chinaongarābingla, mi tharuk pamlala, mi phangā hina akharang rit kaji. Ava ngaveng kaji. Awui mangā eina shimkhurli, awui sacrifice li, nganaipat eina akhon soklāk atam chāda phazā kaji. Tharchāli eina pam kaji. Atam chāda ot vāpai kaji. Ana mention da hi. Hithāda, shimkhurli mathālāk kahai relationship khaleibing hiya, arama nani shimkhur kasā tharan, nashāva eina nashāvāli rākhangashit atamli, nawui naongarābing khanganao atamli, ngatei ngatei kaji. Chieina Varivarali kathei shanao mayarnao chi, nana mili hāngchithei chang, hi hānglāklu. Laga hili kathum khangatei kachungkha leisāpai kha, kathum miya, kathum miya, mathālāk eina yangki kaji ko. Laga, kapangkhui kachangda shimpanra jiakha, Varivarawui shimkhur, Vareshi shimkhur sākhui sāhaoda chang, Varivara chili sākhi sāngasaklu chithang chi. Pheisā maningda chā mamanglala khi, tā maphasāla khi khamathā. Chā eina tangda mamimangla khi khamathā. Nana mi thingli shirui tharuk taikhat khami china, nawui mirin semki, shirui sokhami khalei. Hokhang phangā chi, sokhami khuirā chi ko. Yo, thotmi masokrāla. Yo, ningyāng hung, ningyāng hungda ungthuihaili hi, nali phaninglonki kaji khikha malei. Nava Varivarawui presence chi kahao. Varivarawui blessing chi kahao. Varivarana sākhi sāhaira chang, na gaharli Varivarana, hey, na sākhi chi mamalailu chi jat. Na preivali, hey, sākhi sāhai mamalailu, i sākhi ko. Na ram thingra sāng malailu ko. Iva theiserlei ko. Chieina Malachi lai ko. Nashi shimkhurna seihā sālaga kachap sāngai. Ina mangahānkālāk kaji khiwui vang to. Nana chālakha nganuilakha na preivali leishi thāda arana, na preivali maleishithura de. Na gaharli maleishithura de. Chiwui vang eina seihā sāda ngahānkāna. Varivara china sākhi sā. Laga iya kapā mi maningsang ko Varivara hi. Court nala kapāngmipaila pai ko. Ramnaonala check la pāngmipaila pai ko. Ha iya kapā chi mamayāngai ko chi. Varivarana nganingtikmiya. Nawui security chi Varivarali na gaharna khanganai chili lei. Na preivana Varivarali khanganai chili nawui security chili lei. Mirin hili karmihailaga Varivarana mapheomi maningmana ko. Masākhuipai maningmana ko sokhami. Kha sāpaini kaja. Ningai makhamā mirin chili khavā chi chang. Ishi ungchāli, Ojā Chuileisang, Gurgaon wui pastor sāda khalei. Ina thāda hānghāng chi ithum chili, teokha rarkhamei song sanglaga, khayāshipailāk kahaiya ojā lāk. Aruiwui situation condition hili, Varivarana kachangkhat Varivarawui favor samphanglaga, Varivarawui otram shuda khalei mayarnao lāk. Shimkhurnao khanili yurlaga, apreiva athum ministry mathālāk eina sāda. Kha awui shong eina, cho, shim kapānwui apongli Vareshi shimkhur sākasā, kaowui apongli, khi sākapā, khi masākapā chi, silāk eina alila, minute khani kathum phangā, hāngsangvai chance, awui perspective eina aksi nganai yangsine, kathā sā. Kakashunga leikashina semkāya. Makakashunga leikashina sāphayang kaji hi iwui mirinli thāda mathālāk eina tamkhuiya. Hāngida khalei khararchan hi khamathā khararchan maningmana. Kha thālala rāzangda khaleiya khanuithotbingli tamkhui kapai leisānika da hāngngaida khalei. Iwui mangāli ojā Lek pamda khalei hi, ina athang ana hāngda khalei chili ina kahaomeithui kaji akha chiya, mai awui otpam chila sāsālapai, awui azak chila sāsālapai, kha matailāk eina ina kahao chi, ana yaronnao sāda leilaga, Varivarali theilaga yaron shoklāk eina sākhuilaga shim kapan kaji hi iwui mirinli masamphangthumana. Shimpanra kala maphaningmana, ya. Avāva sārānhaira kala sā, thāda responsibility chi khuirāna kajila matheisā, ya. Thāda shimpan pālaga haophoka mirin kasā chi. Achon thang, achākum chi, arui Goali hikathāwui session akhali ina arui Christian Home li matui chi. Chieina khula shilāk eina chili ya, ishi family katonga tālaga, iwui mangā zang chili inao mangā arui class 5 tamda lei. Ya. Iwui khangachee chiva, iwui kathing chiva, ava avā, naniwui sakzā chiwui photo mingai, ya. Katharan hāngnikhala ya, nani kathāda sakzā khala kaji, hāngnikhala kaji, ngachee kasang chi lei. Chithāda chiva iwui mangā zangli pamsāhaokida. Thāda avāva akha sālaga naongalāvali hāngmikida khalei. Naomayara kahāng nao kateopa khateo fi class 2 li ya. Ina yangtālaga avāva akha sālaga miwui mangāli matuida khalei chi. Ila thinglāk eina matui ko. Ali yangtālaga emotional sālāk eina zat pop pop da tāhaowa. Chieina iwuili khamikhavai khikha maleisāmana ya, kaji. Emotional sālāk eina ali yangtālaga, ya, iwui naongalāva ya, panlaga, nashāvā, iva masakzā ko kajipa chi hāngching. Ina aja ina kasai phaninglaga, thāda thuikahaiya atam hi, thāda ina masāngailākmana da, memory chi maphaningngailākmana, mai Varena pheomihaira kajipa i shitsanga. Kha thāda aja rāzangda khaleiya khanuithotbing nathumliya kachangkhat ina pheikar kahai hi makarhāngngasakngailāka ko kajipa chi hāngngaiya. Hāngkahaiva kachungkha thāda Christian Home family li mang hānglaga mapaipai. Kha mapaipai phangmana session akha. Chiwui eina ina thākha eina wrap up sāhaowa. Nathumwui ningkasang chi masi kaphā thāda maphāthulo. Thāda gear chi panlaga chang haithulo jina hāngkhalei pava. Rebecca eina Doctor Elvin hi thangkha airport li preigaharni khararnao khani pastor na zatsai. Ashiwui apreiva hi ngachang kalāk sang. Ana counter chi yongvālaga coffee chi akhalaokhui, thāda tup eina ningai matālāk eina agahara hi ungmi. Laga yongvālaga cookies nao chi akhalaokhui, ningai matālāk eina unglaga agahara pastor li ungmi, ungmi chi. Ngalānao akhana yanglaga shimpanra kaji tangki sāhai ngalānao akhana ngahānngai ngai. Ya, nani khani hiya. Preigaharni akhali leishilāk kahai hi, nanili yanglaga phāna hao leishingarokna da theiya. Thāda mirinli shimkapan kaji hili leishingaroklāk eina kapam hiwui ngathum kahai chi khi lei da stranger pa china anili ngahānmi. Chieina pastor pa hiya experience leilāk, D.L. Moody Church pastor na hi. Tangmao yana khi ngahānkao chi. As, i pastor akha. Ina khi ngahānkao chi, thuklai chungchuda leilaga, apreivana totot eina pheomi ngasakwui pangshap. Chieina akhana, mashunga chi ina hāngki chi sāsāna. Perfect mavāmana chi ko preigaharni. Varena pheomihai kaosang hi. Varena pheomihai apreiva khani, apreiva chi, ani khani hi. Awui lumashan khani. Chieina preiva khani hi, jo, shim marriage kaji definition chi, sentence eina kahāng leisā, anina kahāngpava. Marriage kaji hiya, morei kaphunga khani rāngarumlaga, Varewui lumashan khami grace manga eina zatda khalei mishi. Preivali yangzanglaga makapen kachungkha leilaga, hithā sāni chi phāra, hithā sāni chi phāra, chi shimkhur tong mala. Agahar yanglaga nava hina vāte, nava hi mathā chi kachungkha vākashi. Chikathā chi kaongarok haikha, chithāda phengngarok mirin paipai chi. Horngaroklaga. Kha anina kahāng chi maning. Ina perfect sālāk kahaiya ipreiwui samphang sāni ja. Ipreiwui chāngchatna di shi. Maram i perfect masāthu. Perfect masālāk kaji nana perfect kasā phāzatda khalei hila kheklāk kahai ot ne. Chieina makakashung khani hi Varivarāwui mangā eina ngaraichāda Rugraham. A good marriage is a union of two forgivers. Pheomi kathei khani rākhangarum. Athumwui mirinli opinion mangateilāk kaji, machi khanai lamnaila mahāngngaroklāk kaji, machu chi mathei mamathei machilāk kaji, aja chingda se, thungsang se da, difference maleilākla kazat maningmana. Ngavā kaji, khayonna ngavā kaji. Kha chiwui lungli, pheomi kashap, pheomi khangai kaji ta hāngna maram sālaga, khikha khanganang makhalei ta. Ngacham thamei ngacham khaleibing hili, ngunlai na vāngahānkha, pheokhami kashap kachungkha zangsā. Khangkhami kachungkha zangmi kachikat kashap kachungkha zangsā. Kala preigahar mi zangmishi eina khalei alungli, athum nao kharā hi harsang kasang. Varivarāna ithumbingli ini khimang kapam ringkaphāli rānglaga, Jishuli khangarui mi mayāsangkaro chi, nawui makali haikhamayā kali Jishuli ngarui khangasak. Ina hili unglaga message chi sāsāda khamatui hili, nathum mi thinglāng pamda khalei hili, ina hāngchitheida khaleipa hili, rimeikharda important kasāpa chi, iwui shimkhurli, ipreivali, inaongarā. Ina hi privilege khuilaga, kathāda tamchithei phaptāngasaklaga, o channel si.